Lucianeddu beddu dô me cori, cu campa campa e cu mori mori, iu a tia t'haiu a maritari, annunca t'abbìu a mari! Mamma Mariuzza, suchiti 'a cucuzza, lo sai che a me mi voleva Santuzza? Ma Santuzza ddi tempi, na vota, ormai cancianu i cosi, tu sei gay! Ma ci 'a finisci! Tu sei gay e devi uscire alla luce del sole perché io sono orgogliosa di te! Ma chi m'ha fari cascari 'a faccittera? Io m'affruntu! Ci 'a vuoi finiri o non ci 'a vuoi? Io mi vergogno! Tu ci l'ha finiri di puttari sempri fimmini nta machina e fimmini intra, perché tu ormai fai parte dei DDT. Vidi, i muschi intra, i muschi, iu u sapi ca non li sopporto le mosche dentro. Cerca di chiudere la cassina, ca trasinu i muschi intra. Ma quali muschi e muschitti? Ccà intra hannu a trasiri calabruni, lapuni e muscuni, fimmini, muschi non hannu a trasiri. Avanti, perché tu fai parte dei DDT. Sì, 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 dô DDT fazzu parti, dâ candeggina. Ma chi sta dicennu DDT? Almenu si vuoi fari 'a moderna, falla bona! Si dice LGBT, contro l'omofobia! Viri? U viri? Sempri ci pilaiamu Pokémon dui, sempri i nomi ri fimmini! Ma è na pazza! Chi c'entra, chi c'entra? L'omofobia sono quelli che ce l'hanno con i gay! Cu su sti cunnuti? Fammilli a viriri ca ci unchiu 'a facci quantu un palluni e ci rugnu un coppu i pedi lignu ccà, no menzu dô ciriveddu, con nui scunchiu. Ma cose dei pazzi, cose, ma comu potti addivintari accussì moderna? Comu potti addivintari così moderna, carusi? Ca si iu vi... Ora ci 'u cuntu! No, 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 no! No, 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 ora ci 'u cuntu, ora ci 'u cuntu! Non mi svergognare! Ma chi non devi svergognare, tutta la moderna ora, fa tutta la moderna! Au! Quann'era carusu, capiu 'antifuna e idda e so maritu, mortu e bonu unn'è, mi puttarunu ô dutturi ca u so ca era malatu, e stu cretinu, beddu comu 'o suli. Mi piace. Ma che era beddu, ma che era beddu. Un bellu baffone, du occhi ca pareva du olive greche, pareva. E ssa specie di ignorante, bestia e cretinu, chi ci resi? Ci resi, ci dite: signora, ci deve fare gli ormoni maschili. Dopo tri iniezioni pareva 'a scimmia 'i Tarzan, pareva. Pareva 'a scimmia 'i Tarzan, io che ero glavo! Comu glavo? Ma chi si scimunitu? Tu nascisti a Catania sutta 'a funcia di l'elefanti e spatti patturì 'o Bamminu. Glavo, glavo! Dice donna. Fa 'a moderna e poi mancu in italiano. T'hai accattari un dizionario della lingua italiana. Tu sei glavo significa senza pila. Ah, senza pila? Però io chi dissi? Ah, poi quannu tu eri chinu chinu di pila, chi faceva? Ammucciuni da bonanima di to patri, mi mitteva rera l'ascia, mi mitteva rera l'ascia e ca pinzetta ti scippava tutti i pila. Senti, ora nn'hai cchiù picca. Chiuttostu, amu a chiamari a Lauretta. Sì, cu na scappa e na quasetta. Chi c'entra? Chidda ca t'ha fari 'a ceretta! Avanti, avanti, pissamini. Tutto è passato e scodditillu. Amuninni, Lucianeddu, ca fossi di oggi in poi accuminciamu a sunari un tambureddu. E avanti, a mamma, ti fazzu cuntenta, sunamula sta cucuzza.